Iya! Tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke lemai tu. Nyadi endang baka selama penatai aku ka becherita ke kita ka merindang kita ngena cherita ke endang udah disedia ka aku ba channel tu. Nyadi endang baka ke ngelama tu ditu bisi dua iti mega cherita ke dikenatai ka aku. Kira dasai aku chukup kena beperindang. Nyadi aku bisi utai ka depadah ngagai bala kita iya ke endang sigi selalu nitihka channel aku bisi bala madah cherita ke dikenataika aku bisi jaku orang putih masuk dia. Nya aku minta ampun amat-amat utai ke baka nya laban aku enda nemu nama kebuah utai nya tau nyadi tang laban lebuh aku nguji ninga ngena ngaku ditu nadai ga utai nya bisi tang mayuh ga bala nyebut bisi begembar enggau jaku orang putih alit ati aku. Nemu nya bisi salah setting ba telepon ti salah setting pelaba aku engka ngaku tu kah ni ka salah setting enda nemu laban aku ninga anak engku tu tak mujur amat ga nadai mimit jaku bukai tendang aku aja ke bejaku dia. Minta ampun ku au engka enda nemu nama kebuah utai nya tau bisi nyadi tang enti kita ke bisi. Nemu ge pasal IT tu nama kebuah utai nya nyadi tau mega madah ka aku angka aku ulih ngadu ke tauka ngubah ke nya. Tang iya ke diuji ka aku dua iti telepon aku empu kena nguji lalu da nya telepon anak aku enggau bini aku tak rurus ga. Cherita ke dikenatai ka aku nya endang jaku Iban aku empu ke bejaku dia. Nya minta ampun utai utai nya nyadi ba kita au laban aku enda nemu ari ni utai nya tau datai. Nyadi peninga ngambi ke kitai terus nampung cherita ke ka dikenatai ke lemai tu. Nyadi sekali tu aku nampung ke kita cherita ini kitai ganggung ba tusun kelima. Nyadi tusun keempat cherita tu leka ka ku naka ganggung iya ke nemuai ngagai rumah sida. Kenawang kia ngagai laki iya nyamai disebut baka nya deh. Kenu ko cherita nyau ngemai ubam mulai kediri ngagai rumah sida iya. Laban bisi utai nyadi meh nya ngasuh ganggung enda senang ati. Tang ditanya ubam kumbai bisi belaya enggau indai iya nadai ga kumbai sakit enda ga tang ganggung tak enda mujur sekali tu iya ngemai ubam mulai kediri. Nyadi pia mega maya ganggung ke datai ba rumah sida din enda entu lantang pendiau ganggung da peda apai enggau indai iya. Nyadi dua iko nya enda nanya iya. Kebuah enda nanya laban sigi nemu ari suba apai enggau indai ubam sigi enda entu apai ubam manah ukai ukai apai ukai apai ubam indai ubam sigi enda entu berapa enggau ganggung. Nyadi enda seduai nya berumban tak nanya meda anak seduai tak diau aja. Tat ke aja. Laban sigi temu iya bisi bekerakal enggau indai ubam pia deko runding ujuh enggau sambai tadi. Nyadi seduai tu bela orang ke nemu adat tu enda ngemal-ngemal ngapa. Nya kebuah enggai nanya nganti. Ati anak ke nyu udah tenang, nyu udah nyamai baru seduai ka nyubuk. Kenu baka kitai ke nyubuk utai meh nya. Ti enda disubuk enda ulih deh utai ne pia iya. Em. Nyadi delak ka du baka nya nyau bisi meniga hari kenu ko udah seduai nya ke datai peda pendiau ganggung bisi nyau manah mimit nadai kelalu tusah baka ke baru datai nya baru indai samai bejaku enggau iya. Nama endo penatai seduai dek laki dek pulai nemuai tak enda entu lantang pendiau bisi enda nyamai isi deh. Enti enda nyamai isi madah ga ngambi begiga ke manang begama ngiga orang ke nemu begama ga enda alah tat keh. Enti ati kitai enti tubuh kitai bisi pedih ati bisi enda nyamai. Pia deka samai bejako enggau anak uhh nadai indai nadai ku tu nama-nama baka ke ngelama tu meh. Pia deka. Ganggung kenu ko. Nyadi nyu ke puas ari siti agi ga indai nanya meda tak enda entu bagak. Nyadi ganggung tu indu ke manah sereta bagak enggau enggau sida serumah enggau sida sebilik temuai baka nya kenu ko enti bisi temuai tang meh diatu nyau berubah amat. Perangai tudah ganggung dia mujuh tu tadi kenu ko lalu bisi bejaku enggau bini iya uhh enti beketu enda ulih enda degiga ketua manang endo nya laban kitai enda nemu anang enda enda beratika amat. Nyamai udah dabi ngemanang peda nama penusah iya nya. Sigi bisi utai ngachau pamai baka nya enda kala perangai endo baka nya. Pia deka ujuh. Kenu ko nyadi maya apai ke berandau enggau indai munyi nya laki iya pan bisi dia ubam. Ubam pen ka meh enggau entua ujuh ngiga manang laban ba rumah sida dua buah nya nadai manang jauh endur ngiga manang kenu ko dia meganggung lalu bejako anang kiruh deh apai kiruh seduai begiga ke manang aku tu ukai sakit laban antu tauka laban jelu. Pia deh ko Ganggung. Iya nama pendiau deh tak lembau deh tak berubah enda baka ke ngelama tu dendo. Anang nyalam deh. Nama deh bisi belaya enggau entua deh lebuh maya seduai ke nemuai kin. Nadai apai indai. Tanya meh laki aku enti bisi bekerakal nadai. Pia deh ko Ganggung. Iya nama utai ke ngemai deh lembau. Pia deh ko apai iya. Bejaku enggau ganggung. Beketu apai, terus terang aku madah kita. Nyadi ngelama tu aku nadai kala nusi enda kala becherita laban aku nya meh enggai ke utai ke nyadi baka tu. Nya kebuah aku enda kala nusi pia deh ko ganggung. Nyadi bisi suba apai. Aku ke bemimpi diberi orang enda kelala aku orang nya ke betemu enggau aku ngasuh aku ngambi bungai maya aku ke nurun mandi suba. Nyadi ambi ku bungai nya dujak aku ba pala aku. Bungai nya asuh orang ibun aku tau ngasuh kering sereta tegal. Nyadi ku iya nya madah aku dua kali udah meri aku. Nyadi asuh jaga asuh ibun aku enda tau da nyau sekali tu. Tang utai nya nyau. Pia deh ku Ganggung. Nyadi sekali suba sigi dibuai aku enda nemu utai ke baka nya. Enti kita ingat aku ke nemuai ngagai rumah sida Kenawang suba bisi entua aku kindu kena tutuk alu kaki. Maya nya aku ke nulung entua aku nya nutuk. Bedau nyadi entua maya nya. Angka nya iya nyuka ngambi aku ke menantu kini meda utai kereja aku nya aku enda menyangka enda menyadang tak nyamai endar. Pia deh ko Ganggung tau utai nya silap aku. Dibuai aku suba. Nyadi bisi iya ngasuh aku ngambi nya baru, ari nya aku ke bulih nya baru diibun aku, nyadi asuh gaga aku manah tai nungkah gaga aku dibalut enggau kain. Pia deh ko Ganggung, nyadi utai nya meh kena aku kita ke meda pala ke ulih aku nya. Ti nadai utai nya dini aku bisi tulih ke munsuh nya. Tang Tu utai nya udah nyau nya baru ka madah kita. Nyadi dulu geretu aku enggai madah enggai ke utai nya temu orang enggai ke dicuri orang baka tu. Nyadi sekali tu enda ga aku ngumbai nya dicuri orang tang utai nya nyau pia deka ganggung maya kami ke mandi din. Ari nya aku tu lalu mai laki aku pulai pia deh ko. Ganggung becherita enggau sida sebilik. Udah nya baru laki iya ninga utai ke dipadah ke Ganggung enggau amat. Apu patut meh Ganggung tu tegal. Bisi beri antu utai. Pia deh ko Ubam. Nyadi apai baka nya meh ujuh. Sayau meh utai nya. Tau nyau enda dibun manah. Nya meh ukai nasib. Ka dempu kitai lama. Utai diberi orang pama enda diintu sigi enggai lama. Pia deh ko apai iya nya. Uji enti dimadah suba endo nemu kami ngintu ke dek. Pia deh ko apai enggau indai iya nya. Nya mah apai indai utai nya ke enggai dipadah aku ke orang ka dipelalai kenu ko. Tato baka iya. Pia deh ko nya. Nyadi enda ulih tesal. Utai ke udah baka nya. Pia deh ko Ganggung. Kenu ko. Nya nemu meh sida iya. Nama kebuah Ganggung nya tak merampau ngelama tu. Nya iya pengaruh iya nyau. Nyadi kenu ko udah utai nya dipadah ke iya ngagai apai indai iya enggau laki iya empu bisi ninga dia. Nama deh endang baka ke ngelama tu. Kira udah utai ke ba ati ganggung udah deh kenatai ke iya magang nya sebana ati kitai deh udah deh pansut puas ati deh badu iya tusah. Badu iya tusah peda laban sebana ati udah deh pansut ke magang. Ti nyampai disebut agi Ngingat ke nya iya, agi merampau iya. Kenu ko nama malam nya, au tinduk begulai baru meh seduai melaki bini nyau manah baka ke ngelama tu. Nyadi sida sebilik dia. Kenu ko nya. Nyadi maya ke tinduk malam nya kenu ko cherita angka ke engka ke mejam ke bulu mata meh nya. Kitai nemu seduai ubam tu kira nyu belanggang maya nya siko udah pulai kin. Siku udah ditu udah lama enda belanggang deh. Udah ke begulai dia pan belanggang enda begulai laban ganggung tusah ati. Tu nya udah manah baru balat pan tu manuk ne pia ku kita. Em nemu meh kita dia neh. Engka ke mejam ke bulu mata dia ganggung tu kenu ko cherita lalu betemu baru enggau orang ke meri iya bungai serai nya suba kenu ko. Ii ganggung nama dek ka tusah ati ku utai nya udah ku madah ke dek suba deh. Nya enggai nyadi dibun iya enti enda nemu penti nya. Bisi utai nanggul iya ila deh enti deh aja. Bisi maya iya utai ke nyadi ba iya. Pia deh ko orang nya bejaku enggau iya, pulai ngagai dek baru nya ila. Pia deh ko orang nya bejaku enggau Ganggung. Nyadi Ganggung dani lalu tingat ku utai nya tai iya enda memunyi. Kenu ko nyadi leka kitai dulu. Ganggung ke udah mimpi pun nya tadi. Nadai ingat ke nya Ganggung. Seduai iya bisi ke sebulan dua bulan udah ba rumah sida ujuh dia deh. Iya ga begulai dia meh nya. Diatu kitai nyu ngenang Sandung ke enchuri bungai serai Ganggung tadi. Nyadi Sandung enda nemu nya ke bungai serai laban nya ke dibalut enggau kain. Nadai nemu nya nama-nama. Semina iya nemu utai nya enti ditangkin tauka dikena dibental sebelah iya ba tubuh iya, iya tegal sereta kering. Nya ga gaga amat. Sandung tu udah bisi nya. Kenu ko cherita. Nyadi ati apai enggau indai Sandung tu tadi. Alit endar meda anak seduai tak tegal nadai ngelama tu. Sandung nya tak negal nya. Pia deh ko. Alah tulang orang laki enti ba ambi ke kayu besan ke utai semua nama pengawa. Endang sigi amat tegal sandung kenu ko. Nyadi meda anak seduai nya tak tegal. Nanya apai enggau indai ne tadi deh. Kenu ko cherita Gerang enggau Serani. Nama utai ke ngasuh iya tegal. Nyadi Sandung enda belalai ke apai enggau indai iya. Hii. Tu utai ke ngasuh ganggung nya tegal kering ke dipeda kitai iya ke nyebulih pala. Laban kami ke begulai mandi, aku meda iya muka utai nya teleka ke nyadi aku nguji megai utai nya ngatung batu. Utai nya enda patut dikatung aku tang sekali aku megai utai nya lempung batu nya. Nya ke maya kami ke mandi lalu tikau aku suba apai indai. Pia ngaga iya nyadi utai dichuri kitai endang bisa agi iya. Ari utai ke dipinta nya aku enchuri tu. Pia deh ko Sandung bejako enggau apai enggau indai deh Serani enggau Gerang. Ooh pia berani enda gede enchuri utai nya kati enti tak nemu mati kitai. Eeh iya enda nemu maya nya. Enti iya nemu diatu nadai meh kitai takut ke iya utai nya udah dibun kitai tentu iya lah laban kitai. Pia ga ko Sandung, amat ga munyi ko dek nyendo. Pia deh ko Gerang enggau Serani, kenu ko. Oh gaga amat seduai iya melaki bini meda anak seduai iya nyau kering. Nyadi kenu ko cherita berita Sandung nya ketegal kering diatu. Tang nadai meh nya debai ngayau datai dedinga ba rumah ujuh din. Nyu nemu. Nyadi nyu kepuas datai ba pending Ganggung empu. Apu pia deh ko Ganggung. Sigi iya nya ke enjuri utai aku suba. Pia deh ko nya begulai enggau iya mandi utai tu tak nyau. Pia deh ko Ganggung. Tang Ganggung enda irau laban Ganggung bisi betemu enggau orang ke meri iya nya suba lama laun pulai ngagai iya. Enda Ganggung nya bangat irau deh ninga orang nya nyebut munyi nya. Utai nya tetap ka pulai ngagai iya tang enda nemu bekeni chara nya pulai. Nyadi Sandung ke bisi utai nya pisit iya mantai ke pengering penegal diri. Enti orang laki ngambi kayu, ngambi kayu meh iya. Mantai ke pengering iya. Kenu ko cherita. Nyau ke puas, nyau bisi ka setengah taun baka nya meh iya ke udah ngibun utai nya tadi. Orang dia udah nemu iya tegal sereta kering. Sekali meh tak salah pengawa tudah Sandung. Kenu ko. Nyau ma nyau mangah nyau balat gerinsa ngeransi utai tudah Sandung nya tadi orang bukai nyau takut ngerara iya laban enti iya ngelingkang orang laki menua tiga iko anang nguji ka masung iya nyu enda manah pengawa pendiau iya dipeda deh tudah. Sandung tu. Kadang-kadang baka ka nyamah orang, ka ngerekak orang laban iya ketegal kering deh. Puas orang dia ngenangi kediri deh. Kenu ko cherita nya. Nyadi meda baka nya tadi dia nyau datai ba rumah sida ujuh din. Sandung kumbai sida ka mati. Nyu udah kalu balat gila nyau teperiul tadi. Kenu ko cherita. Nyo meda baka nya enggai enda datai ga ubam enggau ganggung ngabas sandung nya ke kumbai orang ka mati deh. Kenu ko cherita nya meda baka nya nemuai meh ubam enggau ganggung ngagai rumah sida kia ninga rita nya. Sekali amat. Nya. Datai dia kenu ko nya meh sida sida ubam tu meh betanya nama kebuah sandung nya tau nyadi baka nya pia deh ko. Nadai meh apai indai ka madah. Tang meda nya enda madah dia meganggung lalu bejako nama kita nadai deh cherita ke iya bisi nemu utai ke nyelai tauka bisi ngambi utai orang ngelalai ke utai orang ke enda enda manah ukai ungkup iya. Nyadi enti utai nya ukai ungkup kitai, kitai enchuri iya, kitai ngambi iya, ukai nyebut enchuri kitai ngambi iya enda madah ke orang iya tau medih kitai tau ngerusak kitai. Amat meh nya ulih kena tang tuan enda nemu bekeni jalai ngena iya, iya tau nusah kitai. Pia deka ganggung bejako kenu ko cherita. Nyadi ninga ganggung ke bejaku munyi nya, bisi ati apai enggau indai sandung nya ka bejaku ka madah tang malu nal nyebut utai nya enggai ke anak nya temu orang enchuri. Nyadi bejaku baru ganggung. Au enti kitai bisi ngembuan utai ke enda manah, utai ke enda temu tua ulu ili dibun tua, iya tau ngenyau ke nyawa tua. Enti nya amat bisi tua ngambi utai nya madah ke orang, angka orang ke ngempu nya, orang ke sigi nemu iya, nemu bekeni ku chara ngubat nya. Pia deh ko Gangguang bejako ga. Nyu baka ke nemu Gangguang tu. Nyadi nyu kepuas, kasih meh tudah. Gerang enggau Serani meda anak amat nyu ka mati, nyu teperiul. Gila! Utai nya bisi salah penti, bisi utai kena tau. Nyadi Gangguang enggai madah ke orang nama penti nya. Ngambi utai nya enda ulih churi orang. Pia deh ko, nya kebuah penti nya lalu enda temu. Kenu ko cherita. Nyadi enti orang bukai enchuri sigi enda ulih laban penti nya enda dipadah. Enda sekali-sekali iya gila. Enti gangguan nya udah mati, utai nya diambi orang enda dah enda alah ubat dah. Aa baka nya ku nya tadi. Gangguan tu pintar ga iya. Kenu ko nyau kepuas dia meh. Gerang enggau Serani lalu bejaku, Au, bisi aku ninga endo Sandung nyebut. Iya maya kita ke begulai mandi tetemuka utai ukai sehari nya. Nyu hari bukai meda dek madah ke bisi ngiga utai dep pendai dia. Nyadi iya nurun kai ngiga tetemuka utai nya, nya ribun iya. Nya ke ngasuh iya kering sereta tegal deh. Pia deh ko Gerang enggau Serani bejako enggau Ganggung. Kenu ko nya ka enggai madah te tapi anak diri nyuka mati. Kenu ko cherita. Ooh nya meh utai aku ke nyau suba. Nya sigi ukai ungkup orang. Enti nya enda depulai ngagai aku. Angka enda entu pulai ke idup anak kita nya. Pia deh ko. Gangguang bejako tadi. Nyadi kenu ko cherita laban ngesanung tu utai nya tadi lalu degaga ke iya enggau te enggau te bukai meri nya baka sementing deh. Dikat detanchang ke iya ba punggung iya nyadi iya ke garing-garing ka mati dia dikempat orang utai nya desuak ngagai ganggung. Debuka ganggung utai ke digaga sandung nya, nya baru iya meda kain nya dalam nyin endang sigi amat utai iya ke nyau suba. Nyadi kenu ko cherita nya lalu dambi ganggung baru. Nyadi senang mati ganggung udah nya. Nyadi arap ka anak kita tu tau gerai meh tau manah meh udah tu. Pia deh ko ganggung kenu ko cherita. Bejako enggau sida dia. Nyadi udah utai nya ulih ulih gangguang nya baru nadai bangat lama ga gangguang enggau ubam ke diau dia nyadi seduai lalu mulai kediri nya ngabas nya ke sakit aja suba deh. Pulai seduai iya nadai lama pengudah seduai nya pulai dia meh. Sandung lalu mati. Kenu ko cherita nya enda panjai umur Sandung tu. Enggai nyadi dep perubat. Gila laban utai ke bekenya tadi. Neh enda ke nemu enti tumu engka kini nya enda sigi udah semak ka mati tadi. Nyadi berengkah hari sehari nya pedih amat. Ati Gerang enggau Serani tu ngagai Ganggung. Kenu ko laban ketegal ari pengaruh Ganggung nya anak seduai gila lalu mati. Nya iya pedih ati. Nyadi leka kitai dulu ngenang Sandung nya ke udah mati. Maya nya ke mati bisi Ubam enggau ukai seduai aja sida serumah nya endang bisi datai enggau nyengai pemati Sandung kenu ko. Tang maya nya bala sida apai indai Sandung nadai entu rindu ke Ganggung. Laban Sandung nya ke mati ketegal pengaruh Ganggung. Pia deka sida nya kebuah sida enda rindu. Tang taja baka nya Ganggung enda malas nya bakang sida iya, iya endang ngeruntuk kediri ngintu utai lebuh maya Sandung nya ke mati. Kenu ko cherita nadai iya ngerunding utai orang ke jai ku nya laban iya tu endang sigi ari aki ini sampai ke apai indai iya orang ke nemu adat. Nyadi iya enda nyebut utai ngapa. Kenu ko cherita. Nyadi pengenyai orang enda mega dibalas enggau pengenyai. Nya pemanah Ganggung tu suba. Kenu ko nyadi nya udah semua udah ditumbak udah dulit ke pemati Sandung nya tadi. Bisi lama meh seduai melaki bini nya ke diau dia nyadi orang bukai endang pulai udah temu ngintu utai pulai tang seduai melaki bini nya enggau dia kenu ko enggau apai enggau diau ba apai enggau indai iya dia meh ba jepit enggau sempandai. Nyadi sempandai tu pan nyau berengkah rindu meda ulih ganggung tu enda enda jai. Nyadi ganggung sekali tu Nyu pulai baka suba penegal iya pengering iya pulai baka suba. Kenu ko cherita uhh nyadi leka kitai dulu ngenang sida tu ke udah ngetas ulit pengering ganggung udah pulai baka suba diatu kitai nyau ngenang. Orang ke ba rumah Sigau. Ingat kita juak ke mati suba mak laban gangguang nya. Nyadi enda puas ati tuai rumah sida nya laban tiga iko tu orang ke sigi selalu ngaga kayau anak Rajang, Jangin enggau Juak. Juak udah tingkil alah laban indu. Ari nya sida tu semampai ka begiga. Kini ke menua iya ka kira tau enu sida begiga sigi begiga aja sida tu. Kenu ko cherita laban endang sigi bemunsuh amat eh enggau bansa kitai Iban tu. Pama temu sigi dibunuh, temu sigi dibunuh enda ngira indu laki laban pedih ati ditusi ke sida Rajang enggau Jangin tu suba juk mati laban indu. Nya, nya kebuah indu bunuh meh. Pia deh ko sida sigau tu. Sayau sida tu enda ngaga kayau besai enda enchuri-enchuri baka nya deh ngerampas. Kenu ko nyadi nyau serampul menua tang sida tu taun tu kitu taun siti ila enda eh kitu ga menua bukai deh ngiga baka nya ko. Orang endang semampai regap-regap deh. Tang tiap taun maya lapang pengawa sida tu ngerampas bekenya. Nya pengawa sida Sigau, sida Rajang, sida Jangin tu. Ukai semina bebalas ke juak suba aja. Endang mayuh udah dengah kenu ko cherita. Nyadi nyau ke puas nemu nya sengaja nemu nya enda. Bala sida Sigau, bala sida Rajang, sida Jangin tu tadi kenu ko ngaga kayau anak. Sekali tu sida iya tunga ngagai menua iya ke udah ditengah sida iya ke endur juk ke mati suba. Nemu nya sengaja nemu nya enda. Tu nyudah lama tu nyudah berapa taun endur sida iya ngenatai ke empu kiya. Kenu ko tang sekali tu ukai ba rumah ujuh. Nyadi utai ke ulih sida iya orang ke ba rumah sida ke nawang dia. Nyadi kenu ko cherita dua iko ke mati ke ba langkau umai. Seduai nya kumai iya nya apai enggau indai Sandung suba deh. Gerang enggau Serani mati kedua seduai tu laban munsuh. Nyadi meda seduai tu lama nadai pulai ari iya ga madah ke empu kumai sida serumah ngabas peda tak bukang aja bisi ditemu sida iya pala nadai. Lalu dibai sida pulai bukang seduai nya sida semenua nya lalu begau. Nya kenu ko lalu bepadah ngagai rumah ujuh kia madah ke sida Kenawang serumah deh. Sida jepit serumah deh. Apai rumah sida apai ubam kenu ko bisi diserang bisi kena kachau munsuh maya ke ba langkau umai. Nyadi enda senang ati ubam tu tadi iya lalu madah kediri ka pulai ngagai apai enggau indai akin laban tu endang maya pengawa ke bumai enggai ke seduai nya ke umai kediri aja. Nyadi iya ka enggau kenu ko cherita enggai ngelak ke apai enggau indai iya. Enda nemu tu sigi ukai maya beduruk ka nama tu nemu nya ngelebus maya pengawa umai laban tu enti iya beduruk tentu enda Gerang enggau serani tu kediri tu ukai tu engka bisi maya pengawa sida ke kumai kediri tu. Tang maya nya laban utai ke charut kenu ko cherita ubam lalu ka mulai kediri ngagai sida kin ukai ka sarak nya ka begulai enggau apai enggau indai iya enggai ke dikachau munsuh maya ke pengawa kediri. Pia ku ubam tu. Berani ke ubam tu. Meda iya ke madah empu ka pulai kin nyadi anang meda kin kediri. Pia deko Ganggung ila meh aku enggau dek enggai aku ngelak kediri dek. Aku enggai meda api indai dek dikachau munsuh. Ukai nya orang bukai. Pia deko Ganggung bejako enggau Ubam. Nyadi kenu ko cherita laban angat enda ba sida sida jepit deh deh. Kenu ko nya nyadi kira pegila meh. Seduai nya ka mupuk ngagai rumah sida jepit deh apai Ubam laban rumah kena jauh. Nyadi malam nya Ganggung endang baka selama tinduk. Bengau laki iya dia meh. Tang maya malam hari tang enda mukai-mukai Ganggung lalu bemimpi baru. Betemu enggau orang ke meri iya bungai serai nya suba. Ganggung pia deh ko orang nya bejako enggau Ganggung tadi. Aku sebedau tu bisi udah bejanji enggau dek suba Ganggung. Aku sigi enda mungkil ke janji nya, enda bula ke nya. Laban chukup meh maya tu dek ngibun utai nya udah nemu nyaga iya. Nyadi nurun dek ke tanah pagila sebedau dek nemuai ngagai entua dek kin tumbak dek pun serai nya. Iya ke bisi bungai suba. Nyadi enti dek bisi meda puchung, nemu utai ke puchung kita kini? Baruh pun serai nya legi. Puchung nya alit mua, alit burit muntat. Ambi dek nya ganggung jauh bisa jauh manah ari bungai ke dikena deh nya. Nyadi enti dua iti nya dipegulai ke dek, bungai nya dipegulai ke dek enggau puchung nya dipegulai ke dek kena dek nadai utai ulih ngelaban dek ganggung dek ka kering ka tegal. Pia deh ko orang nya tadi tang ibun dek manah gaga ke dek sementing. Pia deh ko orang nya kenu ko cherita nya nyadi tedani meganggung tengah malam kenu ko nya nyenggai tinduk iya alit ati ubam nya meda ganggung tak enggai tinduk dani tengah malam enda meh madah ngagai ubam enda madah ngagai apai iya utai ke nyadi dalam mimpi iya. Danti ari ketawas laban ari siti seduai ka nemuai kin. Nyaga apai enggau indai ubam nya din. Iya mah kerebak tawas kenu ko cherita terbaik iya duko iya. Huh tertumbak iya pun serai. Tak enda bangat dalam tak ujung urat serai nya. Peda amat bisi siti puchung temu iya muntat. Puchung nya tadi. Ambi iya puchung nya engkah ba jari peda nyadi batu. Puchung nya tadi nyadi batu. Kenu ko putu mutai ke diberi orang ngagai aku. Pia deh ko Ganggung tadi. Pulai ke rumah tu dibalut enggau kain gaga ke manah gaga ke sementing nya. Baru iya besementing. Kenu ko, ari nya udah kerebak tawa amat amat. Nyadi nama deh ngintu diri ganggung tu tadi ngintu utai sebelah nya. Nya meh kenu ko cherita sebedau seduai ke nurun ngagai rumah apai enggau indai ubam nyawa dulu ganggung dia. Iya ke nyawa tadi genuk amat tertangkun enggau kayu nya ukai teberapi igi nya lempung laban. Gangong kenu ko nya laban orang kelia ukai bisi utai bukai kena genuk kena sida nyawa tang tangkun enggau kayu pia bapa igi nya ke belakang bapa igi ke mua ke nya ku nya. Nyadi sepiak baka nya ka penegal tudah gangong nya nyadi udah seduai nya udah gangong temu nyawa ke apai enggau indai ke tinggal dia nya baru seduai ubam nemuai ngagai rumah apai enggau indai iya kin jepit enggau sempandai. Kenu ko nyadi seduai mupuk bejalai kin jam kitai nyu kelalu mayuh mupuk. Nyadi peninga au cherita Gangong ba tusun ke lima leka ka aku ditu au tusun ke enam dinga kitai baru ba Ari ke ka datai nyadi pengila laun aku enti ku ulih becherita ti enda ulih engka minta ampun laban pengila aku bisi bejalai keluar ari Miri tu nyadi meh kelemai enti ku ulih datai aku merindang kita nyadi sekali tu leka ke ditu arap kita teperindang mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua.